nos mueve el deseo de quemar las miserias de este mundo. El capitalismo, el patriarcado, todas las formas de opresión y represión. Que se queme el hambre y este sistema de acumulación de riquezas, la desigualdad y todo lo que lo oculta o disfraza. Los negociados que envenenan nuestros alimentos, destruyen nuestra tierra, contaminan nuestro suelo. Que se queme este virus, el COVID-19, que no solo mata, sino que nos niega el alimento del abrazo, el beso y el mate. Que se quemen las faltas de acceso igualitario a sistemas de salud dignos y eficientes. Que se quemen las violencias obstétricas. Que las llamas iluminen los derechos de nuestros hermanos originarios. Que se lleve la indiferencia. Los odios y las violencias. El racismo, el gatillo fácil. Que se quemen los abusos de nuestras niñas, los femicidios, los travesticidios, las redes de trata, los abortos clandestinos. La explotación con todos sus nombres, con todas sus formas y con todas sus caras. Y que el fuego transforme todo, que la belleza resurja de las llamas. Y que nuestra lucha revolucionaria sea para el amanecer en libertad del mañana. ¡Que se queme la miseria! Que se quemen las miserias, que se quemen, las miserias. que se quemen.